Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg Hmoob nej sawv daws. No yog lub 8 hli ntuj hnub tim 25, kuv pab thaj qab choj Ohio yuav rov qab los muab tej xov xwm hauv lub ntiaj teb tso rau koj thiab kuv peb. Cov lav rau lav xya lav yim uas tsam no lub ntuj tsis kaj los yus twb kaj lawm, lub ntuj tsis tsaus los yus yeej tsis paub tsaus li lawm. Los nrog kuv mloog tej xov xwm ntiaj teb no, yuav pab tau rau koj cov nyiaj xoom qhov thiab nyiaj xam qhov, koj tseem muaj zog kav tsij mus kom tau xam qhov xim qhov. Thaum ua neej nyob, cov laus lav rau lav xya noj tsis tau qab, tab sis yuav khwv tau ntau los cia lawm. Npaj siab tias tsis ntev no koj yuav pom lub ntiaj teb no ua rog thiab ua yuag ua ciaj ua tuag, peb yuav lom zem kawg nkaus. Peb mus tsis txog los peb pom peb zoo siab lawm na. Es thov caw koj los nrog kuv mloog, kuv yuav piav txog lub teb chaws Israel thiab cov Houthi. Nyuam qhuav yog tsis ntev no cov Houthi xa tau peb ntshua ntawv vam sab do dig tuaj mus tsis tau txog Israel ces maum phauj tim dab laug twb muab kub hnyiab tom kev tas lawm. Hnub no yog vas thib 25 no, ces sab tid yog 24 mus rau 25, yog nruab hnub. Israel yog ib haiv neeg tsis zoo li koj thiab kuv peb Hmoob kawm hauv npaiv npaum hais tias tib teb sab no ces ntaus kiag sab no, teb sab no ces koj yuav yuav hle kiag hle kiag lub hauv, nws tsis yog. Qhov ntawd Saub Ntsuab Xwm lo lus tig tias mus npaum nyuj plaub yuav rov npaum nyuj kub, puas tshwm sim mas? Tam sim no tshwm sim lawm los mas cov yawg. Mus Amelikas teb npaum nyuj plaub rov npaum nyuj kub ces peb Hmoob tsawg tsawg li no ces txog txij txog 100 leej ces coob kawg nkaus lawm na. Yog kom npaum nyuj cev plaub mas yuav tsis npaum na. Kuv ntseeg hais tias yog peb Hmoob coj li no mus xwb es tuaj txog lub teb chaws no ua nas nkais thiab ua nas tsuag txom fav ces tov loo tseem yuav mus txog kaum phav leej. Cov Hmoob tuaj tid tuaj tsis muaj ntaub muaj ntawv tuaj nyob khib lwb mas Hmoob kiag xwb, kuv ntseeg tias tsis muaj tshaj kaum phav leej na. Cov no nej txhob khuv xim, yog peb Hmoob los kuv tsis khuv xim li os. Peb cov laus laus no tuaj peb daim citizen, citizen tes xwb na. Peb tsis yog citizen taw na, nej puas paub citizen tes thiab citizen taw zoo li cas tsoom phooj ywg? Cov teb chaws uas Arab kiv txam xab nam Muslim mas yog lub teb chaws uas Houthi no mas ib lub teb chaws uas tawv kawg nkaus. Houthi no mas yog lub npe xwb, kam las koos les xwb. Lawv daim av yog Yemen, tab sis tus lab tab npas Yemen no mas nws tsis muaj neeg pab teg pab taw, ces cov Houthi no txeeb tau daim av Yemen los ua peb lub peb thooj lawm. Muaj ib thooj mas nyuag pab tsawg tsawg, pab nyuag ntawd mas tsis thab plaub, pab nyuag ntawd nws yuav ua nws cob ua tsis tau cob. Lub tab npas Yemen mas nws tseem nyob nws na, pab no yog pab nrab lawm, pab coob tshaj plaws txeeb tau lub nab qhov Vias Cas Xa Naj ntawd ces yog pab Houthi no. Cov Houthi no mas nws yog nyob rau ntawm qhov ntawm no, yog mas nws muaj kev muaj peev xwm kawg nkaus li ntag, ua rau faim lab tab npas yeej ntes tsis tau, yog tsis muaj Saudi Arabia ces lawv yeej nyob tsis tau li lawm no xwb mas. Ces kev sib ntaus sib tua zaum no ces lawv xa tau peb nyuag ntshua ntawv hauv qhua ua dog ua dig tuaj rau Israel, Israel muab hlawv kub hnyiab tas lawm. Tom qab ntawd Israel siv kiag cov nyoob hoom ya plaws hauv daim av Israel mus, raws li lawv hais hauv no tub xov xwm los yog tub qhia mas hais tias yog cov F-15, yog nim no 12 lub, thauj cov npoo uas mus tso kiag rau hauv yog 35 lub, tseem muaj nyoob hoom ya nruab ntug sam roj thiab nyoob hoom poob kas tas haj thiab xa tag nrho cov lawv mus ntawd li 1800 kilomev saum nruab ntug no ces 900 mais deb, dej tshaj no Saint Paul lawm. Lawv mus txog ntua tid ces lawv rau ntua lub tuam ceeb nroog Xa Naj ces lawv tua cov chaw hauv no, tua tib co chaw uas ntaub ploj ntawv tuag, ntaub ntsoj ntawv ntsuag. Mas lub teb chaws tid mas nim no mas cov tsev lawv tsis ua li lwm qhov cuaj xab kaum xab lawm na. Lawv ua cov tsev xyov lawv ua li cas los ntshe dua puas haum tej tej saum zog tej tej saum zog. Heev npaum li cov no mas thiaj txhua thaj chaw uas lawv mus muab tua ntawd ces lawv yeej tua raws li lub hom phiaj tom lawv mus mas lawv yeej teeb tias yuav tua li cas rau li cas ces Israel mas lawv mus tua raws nraim ntawd xwb, lawv mus tua tag nrho ntawd, xam tag nrho lawv tias yog 30 tawm faij no xyov yog lawv hais raws li ib lub nyoob hoom no 30, ib lub mus txwv ib lub los cas lawv ho tias 12 lub xwb, tab sis ho 35 lub mus tab sis lawv tias yog 35 zaug no xyov yog ib lub npaum los txais ib zaug los cas, kuv kuj tsis to taub qhov no thiab, kuv muab ntawm Thaib los txhais thiab xwb. Tom qab lawv muab tua tag lawv rov qab los lawm, cov teb chaws Houthi lawv tus nom tswv los hais tawm rau lub ntiaj teb no hais tias cov teeb meem uas Ixayees tuaj tua lawv no, lawv tsuas tua mus rau Ixayees hais tias kom Ixayees tseg Ixayees txoj niag kev lim hiam, es tua cov neeg pem ua nim no Hamas pem mus rau Hezbollah mus rau tej pem puas ntsoog tag lawm xwb. Yog Ixayees tsis tseg ces lawv yeej tseem tua tas li. Dhau ib qho ntawm no, Amelikas tib cog lus rau lawv tias Amelikas tsis muaj xuaj pab Ixayees lawm. Hnub no yog lawv xwj tau hais tias yog Amelikas muaj xuaj nrog nim no cov Ixayees no tuaj tua Houthi ces txhua txhua lub nkoj, txhua txhua cov tub rog, txhua txhua thaj chaw yog nim no Amelikas cov tham thav ces yuav tsum raug cov Houthi muab nws ua kom nws xyaum zog rau hauv lub ntiaj teb no xwb ntag. Kom hais rau lub teb chaws Amelikas paub, nej puas paub yog vim li cas cov Houthi no hais li no? Vim rau qhov Suav thiab Lav Xias ntse os. Tam sim no lawv muab cov riam cov phom qhov no mas kuv tsis mus piav txog qhov no tab sis mas hauv raws li hauv mas tam sim no Ilas khav theeb. Suav thiab Lav Xias lawv muab cov riam phom tuaj rau Ilas ces hais tias tua tau mus deb npaum no ces Ilas khav theeb ces Ilas muab rau nim no Houthi khav theeb xwb. Tab sis tab tom lawv muab rau koj coj mus sim phom xwb seb koj zoo li cas. Cov Houthi no zaum no mas raug puas tsuaj loj kawg nkaus na. Tua teg twg koj tua ob peb lub nyuag npoo rau luag twb tsis nws raug luag, luag tuaj muab yus qhuab saum tag ntawd. Cov neeg no lawv xum tuag tiag tiag. Yog ib yam uas nej ntsia lawv ua raug hauv no xwb, hom neeg Muslim tid mas lawv mas lawv tsis zoo li koj thiab kuv peb na, tuag niam quaj tshav ntuj qas nti mas niam hu hu ntsia tsis sib pom. Lawv mas lawv tias lawv tuag hnub no ces lawv mus nrog lawv tus Vajtswv nyob ces mus tau zoo. Lo lus no los tseem ceeb na. Peb tuag lawm ces peb tsis hnov lub ntiaj teb txoj kev nyuaj siab txoj kev nyuaj ntsws na. Tuag lawm ces tau zoo mus lawm, niaj txiab me txiv tsis rov lawm tiag tiag, ho lawv tias tus ntawd yog tus Vajtswv xaiv lawm. Cov teb chaws Arab Muslim tias nej puas paub tias txog xyoo uas lawv mus pe hawm lawv tus Vajtswv ces koj mus tuag tid, koj mus poob lub qhov tuag ces tus ntawd yog tus muaj hmoo no. Ua, peb cov lawv dab peb ntseeg Yexus no yog mus zaum tsaug zog xwb, yog tseem vij tus tuag thiab mas khiav poob plig tas. Cov yawg, nej xyuas thiab qhov twg qhov yog tiag, yog tiag peb ntseeg tsis npaum lawv, lawv mas lawv mus pe os. Nej ntsia lawm, nej cov tsis lawv dab mas nej ntsia no cov Muslim mas lawv pe lawm. Ho peb cov lawv dab Protestant mas mus zaum tsaug zog xwb thiab, tsis lam muab nws pe li lauj. Yog los, kuv mas kuv twb yog ib tug lawv dab laus kuv twb qhia na, tsis pe na, mus zaum tsaug zog. Cov mus tom tshawj mas muaj ob peb yam na. Peb cov mus peb tshawj mas muab piav rau nej cov tsis lawv dab, cov mus tom tshawj mus tsaug zog, nws tsis nyuaj siab mas cov ntawd nws thiaj li tau zoo noj qab nyob zoo na. Cov mus tod cov quaj quaj, cov tsis tsaug zog mas cov ntawd yog cov muaj mob muaj nkeeg thiab muaj kev nyuaj siab na. Mas tias Vajtswv tsis hlub no, cov lawv tsaug tsaug zog ntawd Vajtswv hlub lawv tsis nyuaj siab li ho. Cov yog nws zoo li no, kuv xav kiag li no mas ib txhia tias ua cas tuaj tsaug zog xwb tuaj tsis, luag tsis muaj kev nyuaj siab no ces yog fab twg fais twg los yog tus neeg ntawd nws tsis muaj kev nyuaj siab ces nws thaj tsaug zog li ho cov yog. Tus tsis tsaug zog mas tus ntawd nyuaj siab, ob niam txiv no sib ceg thiab mas sim siab mas tseem tsis tsaug zog, yuav piav rau koj thiab kuv kom peb paub no. Dhau ib qho ntawm no, tshuaj na, tam sim no tshuaj ncaws peb tus nom tswv Amelikas los yog tus uas lawv hais tias koom thav heem xaj tus loj tshaj plaws tawm lawm yog vim dab tsi thiab yog tim dab tsi. JD Vance thiab tshuaj nkawd thiab yawg Putin lawv sib tham nyob rau tim Alaska yog tim dab tsi. Muaj ob peb qho los tsis yeeb viv los yeeb vais, tsis tim rooj txua los tim rooj pais, lawv ho mus tua tim Ilas los yog tim tib tug no, yog vim ua cas tshuaj ho muab ncaws tawm. Thaum ub tshuaj ua nom ua tswv los tshuaj yeej kha kha ncaws li no. Yog tus no ces xyov mas raws li lawv hais mas tus no qhia txog kev tua tim Ilas thiab hais txog tshuaj thiab JD Vance lawv tham txog nrog Putin mas nws tsis tshua ncaj na. Ces tus no muab tso tawm qhov no ces tshuaj tias o, ntshe pheem kas no ces lawv muab yawg ncaws tawm xwb, tab sis mas tsis paub txog tias yog dab tsi, tshuaj hais dab tsi a, thiab tshuaj txwv dab tsi a. Dhau qhov ntawm no, tam sim no yawg JD Vance los mus hais tawm ib qho hais tias thaum yus Putin tuaj thiab Lav Xias tuaj mas Lav Xias yeej tuaj nrog lub teb chaws Amelikas no kev sib thaum xeeb mas yeej haum kawg nkaus lawm, tab sis qhov tsis haum no mas tiag tiag mas tim Ukraine tsis yuav li Lav Xias hais no, yawg JD Vance hais li no xwb na. Mas tam sim no mas yuav kom tsov rog tus mas nim no lub teb chaws Ukraine tseg kiag qhov tua mus dhau plaws rau puag tom Moscow teb. Tshuaj nyuam qhuav hais tias lawv tua koj, koj tsum tua, yog koj thav xwb li niag ntsos Biden tshee tshee taw ces mag xwb ho. Kuv mas kuv ua kom koj dhau plaws tod. Ua cas tsam no hais li no thiab ne, mas txwv tsis pub nim no Ukraine tua cov lawv tias Shadow no, peb tsis paub lus lam hais li xyov puas raug, Shadow no thiab cov FTX ntawd mas cov no heev dhau lawm. Xa ua nws Lav Xias lub thaub roj ua nws tawg rhe zaum no thiab mas kev lag kev luam ntawm Lav Xias ya tuaj mus rau sab Europe tid. Koj saib Lav Xias ua rog npaum no sis Lav Xias tseem noj cov Europe tid nyiaj os. Yog thaum Lav Xias tsis muaj lag luam lawm ces kawg yeej kaub huam thiab kaub plob li no ces yog ib tsoom phooj ywg. Tam sim no Moscow hais kiag tias kom hais rau Amelikas tseg kiag xa cov riam phom uas mus rau Ukraine tua rau puag tom lawv tej nroog tod ua nws qhov txhia qhov chaw lag luam ua nws ncho pa pes lug, qhov no mas yog tsis tau. Ua li no mas Ukraine thiab Lav Xias mas kev yuav sib tham mas nws yuav mus tsis tau. Qhov mus tsis tau no tsis yog tim leej twg, tim cov neeg ntsiag mus Europe na. Tam sim no tim cov ntsiag mus Europe mas Lav Xias thiab yawg Putin thiab yawg Trump thiab yawg Amelikas nkawd sib tham mas nkawd tham mas nkawd tham nias Ukraine os. Ces thaum muab Ukraine coj tuaj ces ntshe yuav zoo li qub no, tab sis thaum tuaj ib tug no, thaum ub mas nws tuaj ib tug xwb na, tsov mus lawm tsov tuaj ces tuaj xya tus li peb cov Hmoob lub dab hais os. Thaum koj lub dab, koj lawv, koj rov qab mus ces xya tus dab nrog koj. Ces npaj no ces lawv rov qab tuaj tham pem Washington ces tuaj xya tus tuaj ntxiv lawm. Xya tus no tuaj ntxiv yawg nim no Ukraine nrog yawg uas Trump thiab yawg Amelikas lawv sib tham ces o, xya tus ntawd xya lo lus xwb xwb ces ua nws yawg Amelikas ncauj nyob qas xwb thiab xwb ntag. Dhau ib qho ntawm no, yog ib qho uas tam sim no yawg, hnub no yog thib 24 no ces yog 25 no ces yog 25 sab tim ua ntej lawm. Yawg Lav Xias Putin los yog Lav Lov tus txawv teb chaws ntawm lub teb chaws Lav Xias los hais cov lus qub hais tias kev sib tham ntawm lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraine mas yuav tsum yog Ukraine ua li lawv hais xwb, yog Ukraine tsis ua li lawv hais ces tsis muaj hnub yuav nres li. Putin thiab yawg Trump thiab lawv tib hais nyob rau tim lub teb chaws Alaska yim li vas thib 15 Alaska ntawd, lawv hais li cas? Peb Lav Xias peb tsis yuav qhov ntawd xwb os. Txhua yam txhua tsav tsis pub cov neeg Europe neeg txawv teb chaws tuaj mus tsuj daim av Ukraine. Cia peb Lav Xias no coj Kaus Lim, coj Suav, coj Iran tuaj tua Ukraine xwb mas thiaj li tau. Muaj tsib tug member, ib yog Suav, ob yog nim no Lav Xias, peb yog Meskas, plaub yog Fab Kis, tsib yog Askiv, cia cov no tuaj xwb. Mas tuaj nyob ntawd ua tib pwv xam qhov no puas pab mas? Tsis pab li os. Lawv cov nuclear thaum zab ntxias niam huab tais xa niam huab tais mus caum zab lawm ces yog qhov no los mas cov yawg. Tam sim no lub teb chaws Europe tid lawv tias Lav Xias tus cwj pwm no yog muab hais raws qhov no mas yog cov qub lawm. Paj vaj tas Lav Xias ib txwm txeeb teb txeeb chaw puag thaum 1900 los txog rau lub vij ceeb mas tua txhua lub teb chaws cov nyob ze ciam teb ntawd uas lawv swb av me ntsis swb me ntsis yog thiaj loj li no. Yog lawv muab taug qhov no ces lawv tsis kam. Dhau ib qho ntawm no yog piav txog ntawm Donetsk. Donetsk mas cov riam phom uas tam sim no Ukraine mus tua nram no mas Ukraine siv cov mus txwv uas nim no Ukraine tsim muaj ntawm no na. Mas tsis yog Meskas cov uas Storm Shadow thiab cov FTX, lawv siv lawv ib hom uas kab mob uas lawv hais tias yog cov nroog no muaj peev xwm ya mus txog 600 mus rau 1800 kilomev mus rau saud, lawv siv cov no mus tua cov mus txwv xam mus txwv ntawm Lav Xias, cov xam mus txwv nyob rau hauv daim av ciam teb Lav Xias Ukraine ntawd mas lawv tua cov ntawm no mas cov xam mus txwv no mas yog mus txwv nroog xwb na. Feem ntau yog tuaj Arab, tuaj Suav, tuaj Kaus Lim tuaj mas tuaj ntau kawg nkaus, tuaj nyob rau ntawm no npaj nias tsam rau hauv Ukraine, tab sis Ukraine kuj mus tshawb cov no tua nkaus xwb na. Tsis tshawb tus tshawb tib co riam phom mus txwv no tua nkaus xwb, ces ua rau lawv cov riam phom no thiaj tsis heev. Nej muab ntsia neeg txawv teb chaws tuaj coob npaum ntawd tuaj pab Lav Xias, Lav Xias yog ib lub teb chaws loj npaum li ntawd, nej piv rau Afghanistan, Amelikas no nchuav txog pes tsawg caum lub teb chaws koom haum NATO na. 280 phav mus xub Afghanistan 60 phav xwb na. Thaum kawg ua cas cov niag uas no 280 phav kuj ua txias tag los lus mas, ho tus neeg Afghanistan los tseem muaj txog 180 phav tus, nej xav tias 280 phav, 180 phav yog pes tsawg tus? Ze los 500 txhiab tus ntaus tsis tau 60 txhiab tus na. Luag daim av luag tiv ciaj tiv tuag li ntawd na. Qhov Lav Xias yog muaj hnub los yeej Ukraine mas, kuv xav tias ntiaj teb no yog Amelikas lawv tsis muab txiav mas tau. Ho yog qhov yog ua xwb ces ua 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 ntsis zog ntau, Tau plaub xyoos ne koj saib cov kheem no. Thaum no ne, cov uas nom lab tab npas thaud mas cia li muab khas mias los tsis nti li, cia li muab lub uas lawv tias lus haj nrau los tsis nti li ne. Xav thab lab lab khas mias, xav thab lab lab do ne, xav thab lab lub haj, xav thab lab lub npab, xav thab lab lab khawb xeeb. Roj twb tag mas. Nim no cov ntawd pais tab thaum lub ntuj lub teb pab na. Xav xab nas tuaj xav xab nas mas thiaj hais na, ua tau dab ua tau dab, sib tuaj mas thiaj lom zem na. Tsis yog tid mas yog ua tau dab ua tau dab na. Ho nyob rau tim Yixalayees tim no mas yog khwv taub hau thiab cov protestant mas cia nws tuaj nws Vajtswv txoj lus hais tseg lawm. Thov koj los nrog kuv mloog kuv cov xov xwm mas kuv tsis piav sib txeeb noj sib txeeb haus me cab niam ntiav ua laib ua coos li tej ntawd dej nyab cua daj cua dub has kiv los. Kuv piav tiag qhov kom peb tos tos seb puas muaj txoj hmoo peb pom. Yog peb tsis muaj txoj hmoo lawm no los puas cawj peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug rau kuv lub caij lub nyoog los xaus li no, tsov rog kuv muab sau mas tseem tshuav ntau, ib pliag mas rov los piav, piav txog Lav Xias thiab Ukraine Yixalayees xwb kom lub ntiaj teb tshwm peb tseem muaj hmoo peb thiaj tau pom. Sib ntsib dua.